Lastele ja noortele suunatud programm pakub looduse vahetut kogemist. Valida on tosina programmi vahel. Neist uusim on näiteks mereprügist. No, me oleme käinud Aegna saarel nagu hästi traditsiooniliselt 10. klassidega. Et ka sel aastal oli plaanis 10. klassiga minna, aga ei käimata. Aga möödunud aastal me siis katsetasime mereprügi programmi. Käisin oma klassi õpilastega katsetamas, nemad olid siis 11. klassi õpilased ja korjasime paari tunni jooksul mereprügi, sorteerisime seda. Ja siis õpilased arutasid, kuidas see mereprügi on Aegnale jõudnud. Meil on võimalik registreerida jätkuvalt kõikidele õppeprogrammidele. Veel koolid saavad ju tulla kuni suveni, lasteaiad võivad käia ka suvel. Natuke on muutunud üle mere sõidu hüvitamise kord. Kool või lasteaed maksab esmalt sõidu kinni ja seejärel hüvitab linn sellest kuni 900 eurot hooaja jooksul ja kuni 13 eurot ühe õpilase kohta. No kõige olulisem on ikkagi tutvuda loodusega, et näha ise ja katsuda ja uurida ja otsida, et need õppeprogrammid on ka mängulisemad, eriti mis puudutavad lasteaialapsi, alates piraadi mängudest kuni igasuguste kaluri ülesannete lahendamisega kuni siis täiesti orienteerumismänguteni välja, et võimalus on valida erinevaid. Aegna loodusmajas pakutakse õppeprogramme juba alates 2009. aastast. Need on olnud menukad.